tej ntev zog lawm, cov xub ntoo loj dua. No yog npaj yuav ua dej ywg kua ntoo, ua tsis ywg kua ntoo, ua kua av ywg, kua av rau yub ntoo. Tsis muaj hauj lwm es lam nrhiav hauj lwm ua. Cov no tsis yog kawm los ntawm nais khu, kawm los ntawm txiv loj. No yog pab xub kas loj loj ne, tsis yog tsis ua li khaws khaws ua, yus paub ua yus paub sim ib yam tias yuav tso cov tshuaj tsw lwj rau hauv no kom ua li tej ntse ncauj txhob kov xwb. Tab sis mas peb tsis paub ua thiaj kom tus aib no nws tuaj pab qhia. Nraum kab rwg na, teb chaws no mas vib thim ua yog ua li no da. Peb ua no xwb ces cog ces tsw tsw ces heev rau cov uas no yog thawj zaug xwb. Nrhau zaum no yog aib no qhia ces peb yog thib yim xwb. Peb yuav tau ua peb xwb na, zaum no nws tuaj ua xam thim rau peb saib os. Muab tus aib no lem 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 tuaj mas twb tsis hais lus li lawm na. Kuv nrhiav kwv tij yog laus no tsis muaj kwv tij li. Ab mas tus xav nyob pem teb no, tus xav ntshai cua yom. Ua no ces tus twg tas Niam tij, koj puas tuaj saib? Tuaj saib mas. Dua dej no xwb mas. Lwm hnub koj cog tsis tau lawm koj muab luag tej cog los koj yeej laib ua no li. Koj ua cov kua no nyeem nyeem no ces nws lo rau koj cov ntoo tas na yog. Peb tuaj saib cog ntoo, ua kua av cog ntoo. Teb tshiab ne, tsis tib yam no mas. Cov ntawd twb txiav ntev tsis pleev na. Tsis muaj lub khuj rau li lawm yog. Lub uas yuav nqa coj mus tom ntej na puas yog? Tsis muaj li os. Ua no es ua cas nqa cog, tso rau no tag nrho xwb. Nej cov nram qab teb tuaj, yog. Tod tso, tod tso, li cas los tod. Hlais lub no qhib li cas? Qhib lub no los. Me ntsis txav dej. Yuav hliv npaum cas? Nti txav deb, me nti txav deb. Yuav 18 phav yom? Cov taub daj xav yog. Kuv tsis tau hnov. No tej laib lawm, no laib lawm, ntau kawg os. Yog cov daj ib no, cov ntshiab, cov pheej yig. Cov 15 no yeej tsis tshua nyuam. Lub ko yus cov ib lub 18. Ua no ces yus nyeem no na mas. Ces rov qab ntim lub hnab cuam, ntim lub hnab yas koj thiaj li. No xwb. Ua thwm tias peb lub leeg thoob ko me zog yog, puas yog? Yog tus nab dawb no haus yog. Mas taub ib ne, taub pem xij ne. Muab taub pem xij los hlais ces ywg xwb mog yog. Cov loj av xwb mog. Ob lub ntawm niam hlob xwb na. Tab sis mas tsam no lawv tau looj, qhov twg na? Tsis yog. Txhob dhas qhov no xwb. Tuaj txog kav liam yog. Txiav qhov twg? Tab sis koj rau hnab looj tes os. Rau hnab looj tes yas no. Thaij lawm. Kuv mam khawb, cia li koj tsis txawj kuv mam khawb. Nej tias mas kuv tsis zoo siab kiag. Kuv tias nej tsis txawm noj siab, lub qhov no qis lawm no ces nej cog tas ces khawb ib tug kwj no kom dej loj los dej txhob teev na. Los cas ib txhia lawv tseem tias kom peb tsuaj kom lub qhov tiaj tiaj kom dej los dej thiaj teev no thiab. Yog li cas? Lawv hais cas hais los nag cov av no nws tsis ceev li qhov tom tsis tau khawb no na. Ces ntub ntub ces tsob ntoo no tsis tau muaj cag, ces kub kub ces cov cag hauv siav no, ces muaj kas tuag. Yog dej ntau los? Yog dej ntau los? Kub kub yog cov av ntub ntub ces thaum kub kub no ces nws nruab hnub ces nws pau no sawv ntxov koj tuaj nws tsa lawm. Peb cov xam maj tuag peb phi lub tas peb xeeb ntawm suav tias ib yam thiab ntxiv rau nej, tuag thiab tsis tuag tuaj lais ngas na, tej zaum tsis tuag. Ces yog li ntawd ne. Los ces yuav tsum, ib yam thiab ntxiv peb mus xyuas rov qab khawb tas, yog tim hauv no tiag ne. Tim muaj dej. Rau qhov tias cov av no xoob xoob na yog. Cov av no xoob xoob ces los nag rau ces kub kub yog. Tus kaus koj tsis yuav tsum tig tav toj los? Tus no seb koj nyiam li cas, tsuas tuaj no lwm xyoo xwb qhov no pawv hov. Loj li yam no, loj no. No xwb. Ces tswm. Tswm no li no yog, txhua qhov tias kom ua los nag ne yog. Lawv mus ua Suav li ces lawv siab phem na, hlob nroj rau hauv txhub av me, pleb pleb deg mus lawm, lwm hnub lawv cog ces hauv xoob xoob ces cog ntxoov cog tab. Los siab siab phem. Ho yog koj tib zoo cog no tsis ntshai li na. Nquag xyuas koj ua ib taub rau hauv pem xij, ces li peb twb rau qaub yam na, mus muaj ntsaum dub muaj ntsaum kab rwg, ncho kiag nyuag ob peb teev rau hauv paus. Ib yam tias thaum cog tas no yus mus saib nraim los? Yeej saib nraim tsis pub muaj ntsaum kab rwg li. Heev yog ntsaum kab rwg noj xwb kwv. Nws nkawd koj ua no xwb na. Yog luag pais ces neb cog tau cas cog ntawd. Ntawm no mas ntawm qhov no ces koj yeej meem ua ncov ncov no na. Los? Ua ncov ncov no thiaj li na. No xwb mas. Koj tsim koj ceev npaum cas npaum ntawd. Peb cav npav muab tus pas no nkaug hauv no tsis yog li ntawd los? Los? Yub ntoo twg lawm? Tus loj. Ntawm koj tsis yog. Ub, cog ntoo mus nyaib na. Cov ntoo ib cog no noj. Cov ntoo loj, cov ntoo loj kuj cog nyuaj kawg thiab. Cov me me twb nkaug laib cov lub no. Cov no twb nkaug laib os. Thaum mab nram huv tus yog xes las no, khawb lub qhov kom luaj nrig no hauv koj tib zoo tswm hauv tuaj ne. Ub, tab tom thiab xwb yog, puag ta kuv xav ntshe ntev no. Ploj ntawm cov cag no tus no, cov loj loj no koj yeej ua tib zoo. Kuv xav ntshe wb khawb los ntshe ntev sau yuav tshwm siab peb niag qhov me no cas ua mus los tseem ploj ntawm hauv thiab lawm. Rov qab no kuv ntiaj lawv khawb li khawb tob rawv ne. Koj tsis laib ceev mus cas kuv mus ntawd. Los? Lwm xyoo xwb nkawm loj hu tas os. Koj muab teb lawv ua, tsis ua ntaub ntawv li puas yog? Kom uas lawv yeej mus pab dob txhob ua li uas lawv ua puas daim na. Twb muab tshuaj lawv tua nroj tib si. Kuv li lawv ces yuav ib taub xwb no tiag. Mas kawg lawv tseem tias kuv nrog kuv tsis yuav tshuaj es fab fab. Yog kuv tua tshuaj tag nrho kuv tseem muab nej ua na. Xav tias muaj neeg ua, luag phav tus las. Yog mas. Luag tus zog tus luaj. Ces dab tsi yog li, ces dab tsi ua li hais tag nrho daim niag teb no ntau ntau ces yeej tsis cas npe ncig dej li los li no xwb ntag los? Txog lub 5 hlis ntuj no ces koj paub kawg koj hauj lwm, lub 6 hlis ntiaj teb ko twb yog cog xyoob ntoo ne yom? Yog mas. Yog vas thib tsi? Vas thib 1. Lub 6 hli ces hnub cog xyoob ntoo ntiaj teb tiag. Vas thib 1 mus ntag. Tsis, hnub ntawd, hnub vas thib 1 lub 6 hli. Txhais dhau hnub ntawd los tau. Li ko ces tsis ywg daim teb no, yog koj ywg dej tsis tas ua, koj cas ua tau na. Yog kawg. Li ntawd xwb mas ces koj pais koj mas. Tus no xwb xwb mas no, los tsis tas nyiaj ntau ne. Koj saib ua no mas xoob tsis xoob na. Tsis yog. No tau ntub tuag na, los nag ces nws ntub ces tshav kub rau ces kub kub lawm yog. Tsim li no li na, txhob tsis kom raug tus cag ntoo xwb yog. Koj tsim ib ncig no xwb na, no xwb na, no xwb tau lawm, tsim ceeb no ntag. Es qhov, ces koj ua qhov koj tsab mas noog ntxiv. Koj txhob tsuj peb tsob nplej koj ntsoog lawm me ntxhais. Kuv yuav noog koj qhov no ne, ib yam tias, xus mus tias yog yus tso tus no na, yog tus no tuaj sab tod na, tab mas lwm hnub nws loj los nws yeej tsis muaj qhov pob caug hais tias nws yuav tig sab twg li ne los cas ib txhia ho tias xus mus tias cua tuaj tom no tuaj nws yuav ua no, no na yog qhov ntawd yog thaum me xwb los yog li cas na? Kuv qhia koj hais tias ib xyoos ob xyoos saum no tsis pom yav no lawm os, koj pom lub mag loj loj no lawm xwb os. Ho cua tuaj sab twg los ib ob tawm nplooj li no, tig sab twg los tau tas tsis ua cas. Li ntawd xwb. Ho ob xyoos tom ntej no koj saib mej lub ntug ntug lub mag no tiag, tsis paub xyov yog thaum ub tig cas ne na. Tsis ua cas, qhov no yog qhov yus cog no ces txaus siab ntawm yus xwb. Looj, thoob looj. Cuaj de. Npauj noob xais. Au npiab mas npauj noob xais puj. Ces neb los pais liaj no ces nias xoib npauj puj. Caub khoom caub me tus neb vas. Xwb daib los npiab. Kuv puj tus Malaysia neb vas. Kab au neeg os. Dab phas nej haus es au no. Mus haus hab nej haus kuj es au ne. Seeb cov dub dub no, cov no thiab cov khib puj ntag. Yog mas. Au cai dua xwb los au khib tis neb khum xwb nam. Xwb cai dua ne. Xwb phwab kas puam. Xwb cai dua yus theej neb pes neb a na yus nais hab mas mim lawm.